Alipo anthu ena a MCP amene asowa zochita ndipo akuona ngati akhonza kundigwetsa ine mophweka kwambiri. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti ine ndine Bon Kalindo, ine ndine woopsa kwambiri. Mukasowa zochita zanu kapena mukafuna kuvindikira nkhani zanu zovunda zimene zakupanani chiseko, zakupangisani kuti chiseko chikupaneni, do not waste time talking about me. Do not waste time creating fake stories about Bon Kalindo. Ine ndekha mukandiyamba ine ndiye mupita nane. Mwina ena mmawatolawo, mwazi atola omwewo, koma ine ndikufuna ndikuchiteni uwoni, makamaka akuluakulu a MCP media yanu, kuti musamale kwambiri pochita create ma fake stories. IMCP ataona kuti zinthu zaapana, zinthu zaavuta muziko lino, ndi akufuna azichita divert attention ya anthu by creating false stories. Azana ilo anachita create false story yonena kuti ineyo ndanena pa Facebook page panga zomunyoza Vice President wa dziko lino, Dr Michael Usi, zomuuza kunena kuti akapusa nayenso afa, zonena zambirimbiri kuchokera pa Facebook account. Koma nditayifufuza Facebook account imeneyi, yachokera kwa anthu ena ake, media team ya MCP. Cholinga chawo akufuna 1 abwerese mkangano pakati pa ine ndi Vice President Michael Usi, komanso akwirire nkhani zawo zimene zavuta mu dziko lino. Tazingosovani nkhani zimene akufunira Amalawi kuti aziwe chilungamo, koma musazisove nkhani zanuzo kuzera kwa ine. Ndikufuna ndikuchiteni woni kunena kuti musasove nkhani zanu zimene Amalawi akufuna mayankho kuzera pochita create fake stories about Bon Kalindo. Zulozulo limwachitanso create nkhani ina yonena kuti ineyo ndamangidwa. Inde, ndizoona kuti patengadi mwina mwezi chitulukireni ineyo kundende, zimenenso ine ndikudandaula poona kuti tuwa imene ndimayenda kuyendera ndende zosiyanasiyana, komanso magalimoto amene ndimapasidwa, komanso mabodyguard anga amene amandipasa ndi mfuti, ndawasowa anthuwo. Inde, ndi nkhani yomvetsa chisoni kwa ine, koma ndikufuna ndikuwuzeni, si inu amene mmandinenera ineyo ndikamangidwa. Amene amauza ziko ndikamangidwa ndi a Malawi First, kapena mmamvera pa Limpopo, kapena mmamveranso ku Malawi Polisi konko kuchokera kwa Akalaya. Ine sinimangomangidwa chisawawa ziko osaziwa. Pamene ine nditizamangidwe osaziwa dziko, ndikuti padzakhala pataterera. Choncho Amalawi nonse mudziwe kunena kuti onse amene akulengeza kuti ine ndamangidwa ndi propaganda. Akufuna akwirire nkhani zimene zaapana kuchiseko, nkhani zimene zaathimba pakhosi, nkhani zimene Amalawi akuwafunsa, akufuna mayankho, ndi akufuna akwirire nkhanizo. Pajatu andale ndi pamene amapangiratu, akaona kuti zinthu zativuta, nkhani iyi tikwiririsa pansi, amakachita create kankhani kena ndi cholinga kuti zija akukambirana anthu zija ziyiwalike pang'ono ndi pang'ono. Nde awa a MCP wa zinthu zavuta kopsa muziko muno, anthu akufuna mayankho. Amalawi amasiku ano si Amalawi azulo. Munkaona ngati ndizophweka mmene mmapangana mapulani anuwo, koma lero ndezakuvutanitu. Ndemene zakuvutani, musatenge zina la Boni Kalindo ndikuliyika pamwamba ngati njira kapena chigoba chanu kapena chishango chanu chokuti mukwiririre nyasi zanu. Oyi, ndikukukanani, ndikukukanani. Ine sindinamangidwe, koma ngati muli ndi pulani yokuti mukufuna mwauze apolisi kuzera kwa Pepe Kale kuti munimange, palibe vuto, ndili ready. Pachene ndimakhala ready anytime, ndipo pachatu sindidwala kundende. Mapulani anu amene muli nawonso, kha mukufuna mukandiphe, mundiyike mapoison, chanichani, zonsezi ndimaziziwa. Ndi pamene mungaziwe inu kuti ndine munthu woopsa kwambiri, sindiopa wina aliyense. Ine the DC. DC, president wa anthu osauka woyamba, ndipo ndizayima pa chilungamo. Ndipo izi zimene mukuchita create zi, musaone ngati ni nkhani zimene zingandipangise ine mantha ndiye ndisiye kulankhula. Munthu wachitiye si ine, motero kuti olo mutazunza abale anga motani, mutapanga mafilimu anu motani, izi sizingandigwedeze ine ndikundipangisa kuti ndikasiye kuyima pa chilungamo ndi mmene akuvutikira Malawi. Izi zimenezo sizingatheke, mungozinyenga chabe ndipo mukungozipitirirabe kuzichitira create mavuto azaoneni, mavuto amene muti muwalephere kuwachita solve. Malo mokuti muzipanga za mnyumba mwanu ndi mmene anthu akufuna kuphaniranamo, ena ndi awo akumapita kwa asing'anga usiku kuti ati maudindo awo asathe ku convention, ena ndi awo akumapita kwa asing'anga kuti ati mukaphe Boni Kalindo. Ine olo futi muzabwerese, ndikungomva za mfuti, tazayibwereseni muzaone kuti akamati Boni Kalindo ndi ndani. Mukunamizana kwambiri. Uthenga wanga wa lero waukulu, fachezi zinali za anthu opusa a MCP, koma uthenga wanga weniweni ukupita ku chipani cha UTM. Chenjezo langa ndili, popeza simmandimvera, mwina muzamva kusogoloku zinthu zizakakuvutani kachikena, koma chenjezo langa likupita ku chipani cha UTM, kunena kuti pamene nyumba yanu mwachoka nayo kutuluka mu Tonse Alliance ndikuyima panokha, mukuyenera kuti a UTM musamale kwambiri, chifukwa ngati simusamala, chipani chanucho mwaamua kuti chituluke chikakhale ndi mphamvu, chipani chochitha. Ndamva chisoni kwambiri ndikamamva nkhani zimene zikuchitika mu UTM, kunena kuti padakali pano kuli ma ministers ena amene akukana kutuluka mu Tonse Alliance chifukwa cha dyera, chifukwa cha mtima wokonda ndalama, chifukwa cha ugogodi. Omwe aja ankaoneka pamaso pa Chilima kuti amene wandiye anthu okhulupirika. Zinachitikamonso tumbuyomu atamwalira malemu Bingu wa Mutharika, anthu amathawa, ma ministers amathawa ndikukajoyina chipani china munthu asanayikidwe m'manda. Ndi chimodzimodzinso izi zachitikazi za Saulos Chilimazi ndi anthu ena amene akukakamira mu Tonse Alliance, amene nthawi imeneyo Chilima ali moyo ankaoneka kuti amenewo ndiye ndi enieni. Ndipo ena wonso ndionena kuti kumene anachokera anthu a mu UTM munati mukawafunsa akakuwuzani kuti anthu amene wasiti kuwaziwa, even olo pa kampeni kunalibeko. Leroli atalowa mu kabineti, modabwisa Chilima ndikumwalira, ndi omweyonso ali pa nambala 1 kukana kuti atuluke mu Tonse Alliance. Izi ndikulankhula chifukwa ndaona kuti kumene mukupita ndikupompho. Pakali panopa kukubwera anthu osiyanasiyana amene akufuna kulowa mu UTM. Ena ndi awo akulemba makalata andale kuti achoka ku chipani kwawo, afuna ayambe zina. Mukuyenera musamale. Mbiri kunena kuti pali anthu ena a UTM amene mukuwapeza anthu ndikumawawuza kuti tiyeni mukalowe ku UTM mukatenge upresident. Democracy imafuna anthu akavote ku convention. Mukawatenga anthu ndikuwachita promise mpando, kusogolo kuno zizakuvutani, muzakhala pa mavuto woopsa. Ndipo mzimu wa Saulos Chilima kumene uliko suzagona bwino, chifukwa ndiye kuti mukubweretsa mavuto mpungopunge mu chipani chimene chinali cha mtendere. Tiyeni ife andale tisiye dyera. Cha ujeni chalichi ndi chipani ndi zinthu ziwiri zosiyana. Musawalowese anthu mu chipani chifukwa chokuti mumapemphera nawo limodzi, musawalowese anthu mu chipani chifukwa choti munaphunzira nawo limodzi, musawalowese anthu mu chipani chifukwa choti mwina mumapanga nawo bizinesi limodzi, musawalowese anthu mu chipani chifukwa chonena kuti mmachokera nawo mbali imodzi kapena mmaziwana nawo mu njira ina iliyonse. Muwalowese anthu mu chipani cha UTM kuti mukakonze chipanicho chikhale cha mphamvu. Ndifake timanena kuti munthu ukamamusiya mkazi Umayenera kuti ukatengenso mkazi wina wokongola kuposa wako wakale. Munthu ukamasiyana ndi mamuna, umakatengana ndi mamuna amenenso mwina ndi khumutcha, sumangotenga wina aliyense. Inuyo a UTM mukafuna kungotenga zotengatenga, chipani chanu chithera pompo. Mukuyenera musankhe munthu mofasa amene angalowe m'malo caliber ya Chilima, amene aziti akayima pa msonkhano anthu azinena kuti Chilima anali mamuna komanso uyu ni mamuna. Matengatenga chifukwa chosusuka, andale ambiri mwathesa nazo zipani, andale ambiri mwaononga nazo zipani, andale ambiri mmachita dictate, mmazitenga ngati zipanizo ndi zanu. Zipani itu chimakhala cha anthu. Ndiye muwasiye anthu alowe mu UTM, koma osakhala kuwalonjeza kuti bwerani muzatenge upresident. Mukangopanga mistake imeneyi yomuuza munthu kuti bwerani ku UTM muzatenge upresident, amenewo ndi mavuto amene muti muzalephere kuwachita solve moyo wanu wonse. Anthu abwere alowe muchipani, ndipo anthu muwasiye apite ku convention akapikisane, ndipo anthu okha amu UTM mo akasankhe candidate wa choice yawo, osakhala kuwapangira anthu. Awa ndi malangizo aulere opita ku UTM family, chifukwa ndalama ndikuzitha kuziona zikutuluka zochuluka kuchokera ku boma kumene atachite divide UTM. Kuboma tikukutuluka makobiri, kutuluka makobiri, ndipo ayamba kale kutuluka. Chipani chanucho chili divided ndipo muli makampu awiri. So kairo mukangoyenjezeraponso kukamutenga munthu wina kapena anthu ena, anthu ena adyera inu amene muli mu UTM, kukamutenga munthu ndikumulangiza kuti kapena kumulonjeza kuti mumpasa upresident, bwerako aise timapemphera limodzi, bwerako aise timapanga business, bwerako aise iwe ndine timachokera kumozi, ubwere uzatani, uzatenga upresident, pajatu malemuja mmaziwana naye. Ndi mistake yayikulu kwambiri. Ndikupempheni achinyamata aku UTM, tetezani chipani chanu. Inu akuluakulu aku Central Committee, muteteze chipani, muteteze chipani chanu. Mmene momwe muli akuluakulu ankhalakale, munayenera mukhale nawo pansi, muone kuti kodi chipanichi replacement ati abwere ni ndani. So kairo mukupanga zimenezi mwina mwanokha, osachitanso consult aku family ngati kwawo kwa amere Chilima kuja. Munayenera mere uja mugwire naye ntchito limodzi, chifukwa mukapanga zinthu panokha, siku lina zira likuswekerani. Malangizo awa ndi aulere, zili ndinu a UTM, muwatenge kapena musawatenge. Bon Kalindo, the DC, mwana wopya kwambiri.